Señal de... Vamos, creo que no es el ladrillo, es que hay un ladrillo al lado. 67 fijo. Cavamos y vemos qué es. Vale. Supuestamente está fuera la señal. No. No. No sé si eso era, pero vamos. Ah, no, mira, está aquí. Una peseta. Hostia, hemos sacado una peseta. Claro, quedaba moneda, en verdad. ¡Buah! Me acabo de mojar todos los ET. Peseta, seguramente. Súper quemada, pero bueno. Seguimos.